Yo, there's a boy. Utawasema mbona zenu mkienda. Nani huyo anasema hana? Nani hana? Uko soko? Uko soko? Au uko soko wewe? Wapi makofi ya baba talisha wewe? Huyu ni mwana yagani ya zini. Utawacha bibi yako ukienda. Ukienda. Utawacha bibi yako na atagongwa. Ukienda mbele kwa baba. Uniachie bibi yako asigongwe. Ukienda, uniachie bibi yako asigongwe. Ukienda mbele kwa baba. Nĩ mũgithi ũrĩa ũragĩtigire andũ aingĩ magĩkenete mũno nĩ kuona Baba Talisha hamwe na Samido. Tongũraga mũgithi wa Gĩkũyũ nĩ ũgĩkoragwo ũgĩthikĩrĩrio o to Gĩkũyũ-inĩ o hamwe na kaunti ici ingĩ to kabira ici ingĩ nĩ ciũkumĩtie mũno. Andũ marakĩrekia maoni maingĩ mũno makiuga napenda vile sako yako ni ya Wakikuyu. Arakĩraga Baba Talisha. Wanjiru Kimani akauga atĩrĩrĩ, wewe sio Mluya, ulikuja na mama yako from Murang'a. Ni yake Mũtekĩra ũyũ. Mama Alvin akauga atĩrĩrĩ, anapenda Kikuyu kama mimi, hawanaga umbea kama Waluya, Kikuyu na wapenda. Akirekia wake ucio hau. Na Pauline akauga atĩrĩrĩ, na utasikia mtu akisema we are tribalist. Ulisikia wapi? Maku ni marĩkũ? Comment hapo na tukawa share.